la marque mais irita mo mi ngaka sange ba bulo mo kili muso de be sakada wali ma che de be sakada e ka kasange ko de be na ke barai Allahu akbar ay to anga malu ala magui ki kasange tike ka blati sa ya te ya koi abi jidi ni mania de na ikeo ke kai dobe farita ni mania ni ka awa ko te kele na je kasange we yoro mi dodo so ma daile kala je afiru min zikri hadi bil ladat to ka milis hala ni do ebe mirala ikam fembe do ya ni mirla sala ka chay teke hasidiye ni mirla sala ka chay teke bense koniye wallahi ni mirla sala ka chay teke muso jena ke dai ni mirla sala ka chay ka kuma wali che ka be gele ima ni mirla sala ka chay che jamfa fukatisa hanma yi jamfa ka jamfa baby yere de ni lahara kana fo chenche o pe yere ni jisira yere ni ma Aïssa Labé, Ani Labé Katan, notre 2000 ans Chunikan, Barbe Keller, 2000 ans Chunikan, mais c'est qui qu'on a fombardé ou otala, il y a un WhatsApp kautala, il y a un Facebook kaka direct qui est follow kanya otala. Fente dia qu'on a fait mi kagelenai, la bien follow avec elle mouillé, la ilaha illallah, oui tawhidi jeli. Allah voyagé minanta kaso fi fulu min bawbulo ode la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir adela ne parlez pas de ça kaja kutu sira jaya tele sira ka gelemi Tabojia kwa kasi lahara sira kelemba kama kubisraila wallahi tumado ala sika kaburu nke wamdatul miryadi janna osebai ni obarake ala bideli kama kaburu kishi au fatun min hufari nar sira kajanif la bebe sala nganima numanke du sira kajan sajugu be sala ngolongolo be sala yela kajini be sala kabako be sala no esa sigare ay to anga barake kabako be sala ebe songi ka voyage du kutara milanta ka drogu to akono ni bita Amerique wali beta France wali beta Égypte akira die drogu ya e di ka saki tabani e ka si aéroport la drogu ba kono ebe teme hein Fola harate mentala. Segini tere ibe takasula. Wa kalaha dutara minanta ka flanka fo ya to akono. Ka flanka fo kan wati dusukuna. Ka flanka fo jenyo ya ti dusukuna. Nini kujuku ka kujuku. La ilaha illallah. Ne bade dabali jibutigi tese. La ilaha illallah. Mori gananu tese. La ilaha illallah. Seven bele mi mautega la bola nege kono kale tese. La ilaha illallah. Koka fonyana. Koka mori gananu tese. Kojo mese. Ilallah. Ala kele. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wallahi jigi seme alala ni ala femi datige kadro jaha alay wa alaikum salam ay ta so alay Mariam so sara ka so ayas na musonin barabe ka tumude bo muso nyene madalena ebe sa ko e ka sahera ko tunuma da e fanana obeke aw ma ye bis ip me follow yi ka jela tike ka ba tumube ka bo mo nyene mala aw moy mais islam muso dale docteur kono dale ka so kono u be senga docteur la docteur be senga bu di ko atanu ka so parce que tout mu be bu na usuma de be ke ka sali be toro dabali jugu mane muso barka bana islam muso barka bana ka se dabali ma wallahi u be ka tumu bu islam so du yo la bi tumu kise
jahad ma dum barka bana saya de be kana so ukele no kata porto do dugukolo juko usnam so de nu kama usnam so kama ukele no kata balu do dugukolo juko kulu kele ne tai che kulu so era kana jetela ngona de to jamu ko ba jamu wala katemi era ka ha ni te ka jetela katemi era ka yi ki chedo aljanna kono ki ya do jahannam kono ki fari mu ko nye adu te ko dubla awe ka faru la muya konye kale kele obetige safile obesa ka fari ko ka labe ka préparer jahannam e taki be flanka foyaka hali te flanka foyaka o haramu e kuma tabe ka faru to labe ka chenye ka tadi tasmama musulu tisera jiye bara be bila bi mol bara ama be kele to abudalai ni to abudala ubole ka publicité kon ke Facebook ka internet ka non mana fuba on neni mali on note au de valeur dula ni mo ubole ka jamabi ko ni mo neni ni mo doya ko kuma dabe so asla me de ubolo kabako te jien kono mais ini ka barake ki jigida ala kan kasani ala kelimbo ni saya ta flanka foya mispala zawati ka bala oita chene de hali tungana na jia kono muso ay bona shinuna ni de ka go yede u yera ka kuma ko dimi mbula ne ka kola bi ko nyu ka client be perdi mama fo yala fo lu bebe bole hali ni bakene no keme kono ton bi kono ton bebe boni ala so takbir sama takbir dimi tede au so nga pre ameni fo de sawa ay bo atom ya nyini wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh inna allaha ballighu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadira ibtigida alaka ni chelo ala be chelo mandima ibtigida alaka ni dendo ala be dendima ibtigida alaka ni nafolo do billahi ala be nafolo dima ibtigida alaka ni fata ke baramso de ala ni ala bi ke barai ay jemo ko ay ka nashitwe ay ka sebentwe ay ka tafotwe fo kaluntiga lawo be boka ko ko bi ko suna mo kuma ko nashi mai ko ta fo mai ko te bi de ko bi ko suna mo be da yele mana amba fo ngai taw mo la kana hakli ko fo ka bu me ke on da te yele ma kan go tumor ai ante alaka ko ne aya on ta yele ma ke ka hadisa insha Allah bi idnillah ta'ala anansa ala na ka se fo ka tanda ka bu ko nan to yele ma ni tamuri fia ni foi madala klebina ni sara mati ko tasmala mo ki nega ni sara ni re nega be tala so nya jo fo ala ko duna fo jatigi ko jo fo le ala ko ki fo so katibla kaburu kono duna mi re be dugule mi be le ko kono la ko ke mana kono wallahi dugule o sobla duna ki fo so ki da kaburu kono ile ta kumbe ahija mi ja moni re ala ke chama ni ala ke kile ay kile la fuka taw sabe ke kile wani se dugutana na ka muso to mori barala wallahi date shufe ka kuma nga shu chama be kito la hala ka chiri mo ma yale ma jihadu bani kera muso na kana suuda te muso do be o boala o nyebala suuda Allah ngolo jole hari far bu kelen ta ka bi man chocho jala be ko mi mo do jikala na ka labo ni she do jikala na shi bete boshia ka harama dia be ko mi ya do tasuma la ka fari ti man be bunaki ako entri ni jole ako karsa ako mo be ka fo kan sara mara kan be ja an kla be jahana me ko mami sara ni fo le ay ni fo yo be le butawla Fute kalunte Ako karisa munyause kansara ka mulba mumtu anko wallahi musodo sara puto flanka fuya la puto mulba la una na kana sugoda uje nyoho na oni muni esi nyoho duko ko tabi jigina kabu kono domi fo bi meka nyinga makla nyinga la ko ne ba ne mami era yo siri
billahi te kalon tigɛ maa diɲɛ kɔnɔ k'i ka tubi faman sha falyu'min wa man sha falyakfur muso ay bɔ mori bara la ne y'a bɔ tigi dɔ kuma ma ɲi tɔgɔ fɔ t'a la a nana sogo da min na n yɛrɛ halala mɔgɔ dɔ don kan san saba kabi n jiginna kaburu kɔnɔ n bɛ mɛlɛkɛw bolo ɲininkali la a k'i ma n fari ye bugɔlida de bɛ n fari la n sara kan to fila kafoya min na a to n'i m'a to n'a to ni kɔrɔ don min i b'a cɛ hali t'i b'a cɛ la ni maaw y'i nɛgɛ i bɛ dugukolo kan n'i sara ka jigin kaburu kɔnɔ don min i kelen masaba y'o de fɔ n ka jɔ i sɔnna ne de y'i da i ba kɔnɔ ka di jilama k'i bɔ ji la k'i kɛ joli ye k'i kɛ basa ye k'i ka dani dafa ka diɲɛlatigɛ nɔgɔ ye e ma se ka fila fara mɔgɔ si ka fɔ ne wa o nan'i di ne ma bi ala an ka jɔ hali diɲɛ bɛ jɔra bi u t'i tila hali ni diɲɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan bi k'a jɔ t'i tila wa hadamaden b'a ye ka na ne bila k'u kɔ de i la bi i bɛ ne ala de bolo jɔn bɛ se k'e tila bi an ka nin yɔrɔ lajɛ sa jɔn b'i tila filankafoya muso ay bɔ a la muso ay wuli a ka seli su fɛ ne ko ala k'o k'a ye n wele n b'aw jaabi iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li وليؤمنوا به لعلهم يرشدون mai ala ko ne te ku sangolo la te ku dugukolo la ko me ko mumuni biskuna kabi ala ye diɲɛ da den fo ka se bi ma chaque 1h du matin ala bɛ jigin sangolo laban na fo ka taa se kabi 1h fo salatu khayru min an-nawm ala bɛ wele da ne ka jɔn jumɛn mago bɛ tubi la jɔn bɛ nafolo fɛ jɔn bɛ den fɛ jɔn bɛ kunnadiya fɛ jɔn bɛ kira kɛrɛfɛtigi fɛ firidawusi kɔnɔ muso a ye sunɔgɔ de dabila a ka sufɛ seli kɛ musow bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na yan de wa cɛbaw bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na yan de Fatima bintu Yazid a ye hadisa in lakali lahara jɔ don k'i bɛna mɔgɔ dɔ ye sankolo la a bɛ komi ne sigilen bɛ aw ɲɛ bɛ mɔgɔ la fo dolo la ko dɔw bɛ na mɔgɔw yɛrɛ de lahara kɛnɛ kan u bɛ aljana kɔnɔ fo dolo fo sankolo fo dan u bɛ so dɔ kan so in sen mana da ɲɔgɔn ni paɲɛ kelen a ka aljinɛso bɛ da yen a ɲɛ da mana da ɲɔgɔn min dɔ bɛ fara aljinɛso kan a tɛ banakɔtaga kɛ a tɛ bawulen kɛ a bɛ komi a bɛ fitiri de kɔnɔ lahara mɔgɔw b'a fɔ ko ala ko ni mɔgɔ jumɛnw ye masa bɛ kumakan bɔ ko ni ye jɔn de ye jɔn minnu ma sunɔgɔ su fɛ aw bɛ sunɔgɔ la tuma min ninnu tun bɛ ka seli ni ala ye tuma min maaw bɛ ka ji min ninnu sunanen tuma min adamadenw bana sarakati dɔ ma ka wari minɛ ka taa bila kɔnti la ja ala y'a dɔn ko kɔnti bɛna créer diɲɛ laban na ko ninnu tun bɛ wari bɔ ka di ala ka kɛlɛ ma an mago bɛ yɔrɔ jumɛn na mɔgɔw minnu bɛ sunɔgɔ la dɔw bɛ ka ala bato sufɛ musow n'aw bɛ fɛ aw kamana kana ga diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn a ye sufɛ seli matarafa a bɛ bɔ moribara la musow donna yan nɔ moriw kan ka ba ɲɛnama ta ka taa den wɔrɔndugu kala k'u sinamuso jigintɔ faga ka fa wulu la fo yɛrɛ bɛ tila ka na kuma wallahi sudon kɛnɛ kan a bɛ ka kuma ala ne de y'a faga koyi ne de taara ba ɲɛnama ne de taara nogo kala ne de ye sinamuso jigintɔ faga fa wulila musow la yan u ka sinamuso n'u janaza kɛnɛ kan ne de y'a baara ka banajugu bila a la n'a k'i to kɛnɛ ma ka sokɔnɔ ɲininkali kɛ fɛn k'a fagali sababu ye ne ye ala de b'u su k'u bila la n'o tɛ maa tɛ kojugu kɛ k'i b'a fɔ fa wulila muso la Makan fa bilen ni polisiw nana k'u bɛna faga a b'a fɔ a ye n bila koyi fa tɛ n na o n ye waliden faga a ma fin kɛ n na a ma jɛ kɛ n na waliden ye ji ta n ye ka tobili kɛ n ye ka minɛn ko n ye n y'a faga a ma foyi kɛ n na fa tɛ n na ala ka jurumi don a ye n to yen fo ka taa bɔ Makan a ma don kaba kɔnɔ
asera fe ma kenera akai do kenyen takama mahiji akira horan de chama ba fu yakoye wallahi ay la bayka foti magola ama fu ifo manya mso be do la flaka fu yakoye adobe tani flaka fu ya fu baka kama kudu donina nebe mina nebe wajulu tani flala nte wajulu keni ma tauhidika mbe tauhidi tani flap mana nklala yami kambe wuli muso sirama akoma ni yomo bara haram yome aben ku halimina ya ala ya shere wallahi nti kamenda mo wala kika tubi abe jahannam me abe siranya ne be siranga temauka ay bo mo bala akoma ni yomo bara haramu bi wallahi mami ben kale ala mo bara bi no ku mina ya mina avec kashi tu ma avec kashi te na boy kafli ni tubi ala be yafa na ala be jonde fe jonde tubi do ki jigida ala ta c'est du tabe la be ni femi na mo geleuma muso aifa hali mami be mo ba kanu aya fe je haram ni ko muso mo kandona iba foko jena kele ba ko zu iba ko fana je jugo be bala muso ka sanu fe ka sanu ba ka du terrain ta ka du confisquer mo barakama ni dona la jumante ite minke ay je mo barako akanu kan na kan lame na ka di sebe bakere do yela mo gotala na ka di so fa na shila ikake baji iki kwala ikumodo memba fo slame we nga ya to na ma to na ko do ra o kele mache kaburu abaharu nadama nini sabaji ni jino kono duguri be buke jine bu wallahi odo ni mo hotel ala ta foka haramudo domini jota bebe inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha abo ayablami أنا كنارد مصطفى دافع الله سماتي لئن أشركت لا يحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. Mamadou nyeri nchiki kambi tembe jiakono ninya keleso ikabara mbi bone ikabara bela ni mashubu wanyana matesanto beba do kirate flaka flaka foka jia ulikisi nema bai akame angima amor babla musobe kasabi billahi beka kule de news na msoto oye kasa nima yafane ma ninde sera katike kasa nima yafane ma tumu de sera kajo tumu be bu nufe abe bu dafe aka te to billahi utu masra fla tumu be boala tumu be bo kono bagala yedda bali jugu min ke walde una yedda bali jugu min kusna sola kilishi jugu mun bo bolo soju la ko chemne fo aya blade ni bi ni ka dan penta ko bismillahir rahmanir rahim بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم جوابي تمنيكا قل هو الله قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس جوابي تمنيكا ممكن شي جو بس لا نمسو دا كوتش من فوا ابي بركه بنكا ابي مغو سني فلانكا فوي جوما مفرا جومانكا abeta walide umbara abeta uche ubara cancer ya che klabe kono bara halaki ka ba mu kono fu nyefe abe kono fu ne ni muso ka fenjugu ye ubebe fu aye ma kono ni muso sababa bulu ni ba wu bata kono ni ba wu bata ni muso kra flanka fu billahi ni ba do abla ka fele bi bula be ki magosa wa ma shete ke flanka fu ki to me baraka teke den de ke fadeu sina tontoe abe muso dabali jigutigi chamae nga deu ne eguro mina ni dogo talawe nya muso mi ngapuma fa isani fa ulila la ma a den de ke fadi sagoe ube guro mi kare kono fu be bloke kulishila ka keto me ay munu bara ku ba faale ulu deu de na la diet ulu deu de duta chekele muso kele ka barka du la ka duta ala ka boda